Igasa 2023, atuarfik Hans Lyngemi nunatsinnilu atuarfinni allani ingerlanneqarpoq. Igasap ingerlannerani akullerni atuartut Peqqissuseq, Nerisassat, Meeqqat pisinnaatitaaffii ataatsimoornerlu pillugit sammisaqartarput. Igasami meeqqat iganerminni naatitat, aalisakkat, qaleruallillu nunatsinneersut atorpaat. Raajat uagut qalipaajarparput. Maannakkut naatsiiat qalipaajarparput. Massakkut uaniittut agguivugut. Uku karpmuslinger aggorparput. Raajat aamma uiluit aalisakkamut akuagut. Sunaana? Oyster Oh no, immaqa tama. Ajunngilaq kisianni nipoqqutappoq. Ilimanarpoq ajussanngitsoq. Yes, ilissi kuissavarsi imaaliorlugu. Suna. Igaqatigiinneq nereqatigiinnerlu peqqinnartuullunilu nuannersuuvoq. Meeqqat ilinniarnissaminnut ineriartornissaminnullu pisinnaatitaaffeqarput. Igasa aqqutigalugu meeqqat pisinnaasatik ilikkarusutatillu suunersut paasisaqarfigisarpaat. Jeg er god til løbehjul, ski, spille, dansk, engelsk. Men jeg vil gerne lære grønlandsk. Ulloq nuannisarfiuvoq. Meeqqallu pisinnaatitaaffitik suunersut paasivaat aammalu peqqinnartunik mamartunillu neriitigalutik ataatsimoorneq misigalugu. Iganerminni tamarmik tunniussaqarsinnaanertik misigisaqarfigaat.